Halo guys, selamat malam dan welcome again to my channel. My name is F di bagian My Mystical Journey. Jadi pada malam hari ini gue berkunjung ke salah satu rumah terbengkalai yang ada di Bogor, yang dulunya ini sempat jadi tempat syuting dari salah satu film swasta. Cuman gak dilanjutin dikarenakan info dari warga sekitar adalah banyak terjadi gangguan pada saat syuting film di rumah ini, terutama terhadap kru-krunya. Jadi mereka memutuskan untuk tidak melanjutkan syuting di rumah ini. Ada gangguan apa aja sih? Check this out. Oke. Assalamualaikum. Oke guys. Assalamualaikum. Halo guys, welcome again to my channel. My name is F di bagian My Mystical Journey. Kali ini gue berada di salah satu lokasi di Bogor. Jadi konon rumah ini udah kosong sekitar 20 tahunan ya. Sebenarnya rumahnya nggak terlalu besar, cuman konon di sini banyak terdapat apa ya, kejadian-kejadian aneh lah yang sering ganggu warga sekitar. Kayak gimana? Ikutin terus penelusurannya ya. Oke. Assalamualaikum. Oke guys, jadi ini teman-teman bisa lihat lah ya. Di sini udah rimbun. Udah lumayan rimbun banget secara 20 tahun. Kita coba masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Numpang-numpang, permisi. Di sini bukan mau ngeganggu ya. Jadi di sini saya cuman mau explore. Mudah-mudahan sih diizinkan sama penghuni di sini.
Kalau semisalkan eh, kalau misalkan memang mau ada menunjukkan eksistensi, silahkan. Cuman saya minta jangan dengan sentuhan fisik. Oke? Jangan sentuhan fisik. Oke, kita mulai ya. Assalamualaikum. Oke teman-teman, jadi di sini kita ada dua kamar tidur ya. Kita coba kesini dulu. Oke, sebenarnya rumahnya masih bagus nih. Ya, rumahnya sebenarnya masih bagus. Terus ini kayaknya dulu kayak semacam ruang keluarga. Di sini ada dapur. Ini di sini dapur. Di sini juga kamar kedua. Assalamualaikum. Cuacanya di sini habis hujan ya, teman-teman. Jadi agak-agak dingin. Ini rumah ini punya taman. Sebenarnya tamannya cukup luas. Ya, kalau teman-teman bisa lihat. Sebenarnya ini sayang sih bisa sampai kosong gini, kenapa? Sayang banget. Ada kursi. Entah kenapa gue agak sedikit merinding sih di sini. Terus terang, lumayan lah merinding. Kalau ada yang mau menunjukkan eksistensi silakan, cuman jangan secara serangan fisik ya. Wow. Jangan secara serangan fisik. Ini ruang keluarga. Ruang keluarga, iya, ini kayak ruang keluarga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sini kita bisa lihat ini bagian belakangnya, dapur. Di situ kita bisa lihat ini kamar mandi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih ya kalau sudah menunjukkan eksistensi. Oke, kita balik ke depan. Oke, sebenarnya dari awal gua datang ke lokasi ini, perasaan merinding gue itu cuman ada di ruangan ini yang ada kursinya, sama di belakang sini. Terutama di sini. Tapi gue tadi nggak dengar suara itu dari arah sini. Oke.
Ini tadi tempat kita masuk ya. Woi, ngeblur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kita coba masuk lagi sekali lagi ya. Kalau memang menunjukkan eksistensi silakan, tapi tolong jangan secara fisik. Oke. Assalamualaikum. Ini oke. Merinding sih teman-teman. Oke, buat semua penghuni yang ada di sini, terima kasih karena udah kasih saya kesempatan untuk explore. Entah nanti ketangkep atau enggak, ada yang ketangkep atau enggak, nanti kita lihat pada saat ngedit. Dan terima kasih. Kita udahin sampai sini. Assalamualaikum. Oke guys, sekarang kita balik. Assalamualaikum, terima kasih banyak. Kita menuju keluar. Ini kalau nggak hati-hati. Oke deh. Oke guys, jadi kita udah selesai penelusurannya sampai di sini aja. Jadi intinya sih, walaupun rumah ini kecil, cuman auranya lumayan, terutama di bagian yang ada bangku dan di bagian dapur sebelah belakang, yang sebelah kiri. Oke, see you in the next video. Bye. Oke, terima kasih telah menonton videonya sampai habis. Jangan lupa di like, subscribe, dan share ya. Jadi, see you in the next videos. Bye.